Hello, my wonderful people. My name na Uwa. My people, na wow. Make una see the situation of Toscana region. Wetin bad weather don do to people property. People even kpai. According to news, my people, dem say this one happen on the 2nd of November 2023. So the province wey the thing affect well well, how many people dem don confirm say don kpai, and how many people dem still dey look for, my people? Dem no know their whereabout. Dem no know where dem dey. Dem dey okay o, dem no dey okay, dem don kpai o, dem no know. Make una see water, even to the extent of hospital. The same thing e affect am. Make una see people cars. If person dey inside this place now, my people, tell me how the person go take come out. Na only God go come intervene. So according to news, my people, dem talk say the province wey the thing affect well well, dem say Firenze dey, dem say Pistoia dey, dem talk say Prato, Pisa, say this area, the weather affect dem well well. This place wey una dey see so, my people, na hospital be this one. Na hospital be this one, my people. Make una see wetin the weather don do. Dem even talk say dem declare am state of calamity because wetin don happen so, e don too much. People no know wetin dem wan do again. People don lost their property, their valuables, e don go. This woman talk say her house, make una see wetin her house turn to. She don lost everything wey she get. So she need to comot for the house now because she no know where she wan start from, where she wan pack the water go. So dem confirm am say people wey don kpai na about six of them na don kpai due to this kind bad weather wey dey. Dem dey talk say about two people na im dem still dey look for. Dem no know their whereabout. Dem dey okay, dem no dey okay, where dem dey o, dem never know. But those wey dem don confirm na six. Make una see hospital, my people. So abeg, my people, you know anyone wey dey stay for Firenze? You get any relatives, any friends wey dey stay for Toscana region, Firenze, or Pistoia, or Prato? Abeg, carry your phone, make you call am to know their whereabout, whether dem dey okay, if everything dey okay with them. Abeg, those of una wey dey stay for this area, how una dey? Hope una dey alright. Hope everything dey okay with una. Abeg, una go let us know for comment section if everything dey okay with una. Because according to news now, dem talk say na two people dem dey look for. Na those wey dem tell dem say, "We no see this one, we no see this one." Those wey dem know for area, those wey dem no know, how dem go take know whether dem dey okay or not, or how dem go take look for them if dem no know the person at all? I just pray those ones wey be say dem dey in difficulties, those wey be say dey look for, no know their whereabouts, I just pray make everything dey okay with them. Thank you and remain.